defiled wakati nikuwa msichana, singefika hapa, singekuwa mwana mama county. Abang'ina ngocha goika nare imbe bo. Tonyore omonto iga bwana OCS buna gwakwanire, tupate kuna mtu hapa ndani ambaye anafikiria kudefile ama kurape ama kufanya any gender based violence katika msichana wetu, wewe hujui Kenya imefika wapi siku hizi. Ni kama wewe unajichimbia kiburi. Hatujui kwa nini unataka kuenda kwa kaburi. Naye omosubati tokaga ng'a onyuomire gocha iga aria, gokonyora omosacha oo ni mlegevu kidogo, kwamanya koba nyageti are mbe, otagete korwania omosacha, otagete ng'ina biara akwe, otagete ise biara akwe, tomotagete, aye bono ning'o? You know everybody needs to live. Kila mtu ujue ni nini inahitajika katika maisha yako. Ujue ile katiba ambayo tulipigia kura inahitaji nini kutoka kwako. Usifikirie huko Kenya ufanye chochote vile unataka. Tiga mbatebi from my mouth korwa ase omonwa one 2027 ekero geke gekorokwa affirmative. Affirmative gekorigia abanto baria batanya korora kende buna bono abakungu konya mbanya gochorwa gochira echiko for a long time. Tokarusigwa tokaegwa ekerogo kia obowomen rep. Bono nainche nachire chitamu ibere, tingotiga mokungu onde nere ase ararwe korwa inche monsukie ndigie obogabana. Obogabana bwa Nyamira, nonye Nairobi, nonye Kenya engima iga eboganyete.